45. internacionalno romano bali. Sar so šaj te dikhen, pa keva le dikhutne, Hotel Aleksandar Palas, avdive 18. januari 2025. berš. Te dža te dikha so kerela pes ko akava bali. Sar so šaj te dikhen, o obezbeduvanje tano spremno. Ake pa keva le dikhutne, spremna i tane vi agjaar o manuša save so erat tane te poslužinen. Дали сте подготвени за вечерашниот бал? Да, се разбира, подготвени сме, спремни сме. Спремни ли сте? Колку гости очекувате? Дали имате бројка? Па, 1100. Добро, ви благодарам. Спремни сте? Колку конобари сте? А, многу, неброено. Неброено. Ево, колега. Ake akate šaj te dikha hem e hostesen da. O hostese i tane spremna. Evo i Miki Crnokrak е тука меѓу нас. Мики, добро вечер. Добро дојде на интернационалниот ромски бал. Бевте минатата година и оваа година. Вашата улога за овој бал за оваа година? Како и минатата година помагаме во организација. Е, тука се нашите прекрасни хостеси, кои ќе бидат задолжени за сместување на гостите и за некои други активности понатаму. Ви посакувам пријатна вечер. Благодарим. Ake te dikha sar izgledinela andre i sala, sar so šaj te dikhen, isi manuša kola so veke i tane podgotvime ko astalja, hem adžikerena e misafiren, te šaj te smestinen len ko ple thana. Ake so šaj te dikha akana, dikhaja e legenda pali amende, kova so džala live, o rajo Amdi Bajram, korkori šaj te dikhen, ov i tano odova so angja akava bali, beršencar igrela pes ne akava bali. Hem sar so šaj te dikhen, akate isi amen manuša kola so podgotvime li sien erat te dočekujnen e gosten. Oja, maksimalno. So očekujnena erat taro akava bali? Dali ka ovel šukar? Ne, mislava akava bali ka ovel više bum. Kerela pe SRM, em džangjola pe koj o jako, nane pojako. Džengiz, ti ni doaѓаш со екипа твоја која што ќе го обезбедува балот. Дали сте подготвени? Да, да, спремни сме максимално. Очекувате ли некои инцидентни проблеми? Не, не, никад немало и нема да има во ваков бал, ромски и светски се знае. Кога се организира овој бал, еднаш се организира и тоа е тоа. Ви посакуваме мирна и весела ноќ. Благодарам и вас исто. Eke pa keva len dikhutne, akate sar so šaj te dikha, amencar tane o čhave tari Bugarija, o Bugajra. Šukar tumari rat, šukar alen ko Skopje. Šukar amenge but, milo so kanigja amen, katka amen sem aloben, mo, kao Marti. Martin, šukar aljan. Šukar arakhljan. So ka keren erat tumen akate ko Skopje? Šaj li te vakeren amenge? Te otkrinen. Ka kera so šaj keras najšukar, muzika. Amen tane sijam muzičarja tari Bugarija, em ka sikavas tumenge so šaj kera amen najšukar. Akava i tano odova poznato pendžarutno saksofonisti taro Leo Band, ka šuna le erat. Ajde te šuna tut. Ajde te šuna tut. Bas, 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 bas. Pa keva len dikhutne live, direktno taro Aleksandar Palas. O Leo Band ki proba. Andrej, so ka kere avdive tu akate amare Romenge? Bari atmosfera. I kemana spremno li? Spremno li ti violina? Sa spremno, sa spremno. Očekujnem bari atmosfera amenda. Andrej Rusev i Leo. Te ove sasto. Ake pa keva len dikhutne, uzi amende tane o čhave kola so stalno ovozmožinena sarinenge tumenge te dikhen o svetsko romano bali, akava i tano Elvisi. Elvis, so ka očekujne avdive, so, kobore dženenca snimine akava bali? Akava bali očekujnela pe te sninel pe ejna kamerenca, amen sem ofto manuša. Znači, ejna kamere ko snimanje, na, neka sa sekogaš ka ovel šukar. Mangava tumenge šukar raspoloženie, em šukar te nakhen. Te oven sasto. Ake isi amen hem helikopteri. Akava ka sniminel pes upre. Em ake sar so šaj te dikhen, veke o pijaloko spreminela pe, redinela pes. Ladno li e? Ladno, ladno. I тоа скопско. Bravo. Odova i, pa ke valjani kutne o video bimbija da te podgotvime. Sa okola so našti te dikhen direktno, taro i gužva hem taro manuša so ka khelen, isi len šajdipe te dikhen sa preku o video bimbija. Amen džaja ponodorigani te adžikera e misafiren, kola so samo so na resle. 45. internacionalno romano bali, akava bali sar so džanena, pa ke valjani kutne, isi le bari tradicija. Ko akava bali nakhle but giljavutne, ekstravagantna giljavutne, kola so nae man, ako kergjan lenge lafi, valjani jekvaš emisija te hardžina. Odoleske e rat amencar isi ma šajdipe te prezentirinav tumenge jekh čače šukar, poznato, em momentalno šaj te vakerav bombastično orkestar savo akharela pes Gypsy Jazz. Amencar e rat tano o Giovanni Bajrami. Giovanni Bajramović. Bajramović. Tako je. Šukar aljan te orkestareja, sar hakereja tu ko Skopje, mango. Mora te phena, romane te kerav lafi li? Romane? Dobro veče svima i pozdravljam televiziju koja? B1. B1. Me sijum akate prvo puti ki tumaro bali, ali mislinav sijum ki Skopje but, ali ova organizacija but zurali organizacija tumari. Mislinav kaj me akaja organizacija još na dikhljum, aljum sa mle manušencar akate ki Skoplja, svaka čast, baši organizacija još jekh puti. Giovanni, imam kuma, ne rodi ga majka. To je jedan veliki hit momentalno, znači, to je glavni hit u Srbiji, ne samo u Srbiji, u celu Izgleda planeta. Planeta, tako je. Tako je, a ti si danas u jednom, mogu da kažem, svetskom, Svetski romski bal. Romskom balu. Tako je, tako je. Nadam se da znaš za ovaj bal, da si čuo. Jesam, jesam, kako svake godine čujem i pratim. Možeš li da nam kažeš, eto, čisto, da li dolaziš iz radoznalosti u ovaj bal, ili dolaziš zato što je bombastičan bal? Hoću da kažem, i neću, mislim, za bal ovaj, svi su čuli, cela Evropa i šire, ceo svet. I meni je baš drago što sam došao da gostujem i da se pojavim pored vaših ljudi, pored vaše orkestre. Ima dosta orkestra, pevači i pevačice, naše koleginice i tako dalje. Na kraju ću samo da te pitam, što očekuješ od večerašnjeg bala, od publike? Sve najbolje. Znači, bit će ludo, da. Ovo je moja desna ruka, Igor Alijević, gospodin Aca Zekzek, oni sa nama putuju, oni diriguju, mislim, kako treba i gde treba da se dođe. Ja samo kažem datum i oni sve znaju o čemu se radi. Dakle, neću više. Imam kuma, ne rodi ga majka, ima lovu ko švajcarska banka. Bravo. Eto, ja pozdravljam televiziju i svaka čast još jednom za vašu organizaciju. Вечерва на 45-тиот ромски бал учество ќе земе и Културно-уметничкото друштво од Здружението Романо Ило. Наш вечерашен гостин се секако учесниците и претседателот на Романо Ило, господин Бранко Петровски. Господине Бранко Петровски, дали е ова ваше прво учество со вашиот културно-уметничко друштво на ромскиот бал и кои се вашите очекувања од балот? Па вака, ние ова нам ни е по втор пат. А прошлата година веќе учествувавме еднашка, на свечаното отварање бевме, беше спектакуларно. Верувам. Овој пат ќе биде уште поспектакуларно, имаме убава програма. Верувам дека публиката, гледачите и учесниците ќе ги анимираме со нашиот фолклор, со шармот на убавите девојки, на убавите деца тука и верувам дека ќе биде многу пријатно и забавно. Мислам, сепак е ромски бал. Во протоколот, како што е најавено, дека ние ќе учествуваме заедно со мисиците кои што ќе бидат избрани и нашите убави девојки и деца сепак ќе бидат едно по дефиле. Значи, ќе имаме, ќе се отвара на свечен начин, а после сето тоа верувам дека ќе има едно тешкото, каде што Даниел ќе има еден свој, на свој стил, еден добар рецитал, а ние сепак позади ќе го одиграме она тешкото на ромски начин. Pa ke na nekutne uzaj mande i tano jekh bari zvezda balkansko, koja so sarine pendžarena le, ako na pogotovo jekh pare ko Pink, ja ki Red televizija dikhen le, odova tano o Bora Santana. Bora Santana sine lani berš akate, te ake akava da berš tano palem amencar. Bora, dobrodošao po drugi put u Skopje, po drugi put u najvećem romskom balu. Kako se osjećaš? Pre svega, hvala vam na pozivu još jednom. Meni je drago što sam ponovo ovde. Eto, drugi put za redom, eto, meni je to čast kad su me pozvali ovakva organizacija i stvarno, posle prvog našeg, da kažemo, gostovanja ovde kod vas na ovom najvećem romskom balu, ljudi su, koji nisu znali i koji su imali predrasude, videli su šta je u stvari to i oduševljeni su. Meni mnogo ljudi iz Beograda i iz drugih gradova iz Srbije pitaju: „Kad ćeš da me vodiš na bal, kad ćeš da me vodiš, kako je to, videli smo ono ludilo.“ Ja kažem: „Vi niste videli skoro ništa, to je, prvo ide redom, kao što je Bog rekao, prvo ide tradicija, kultura, himna, sve da se ispoštuju svi običaji, pa onda kreće po čemu smo i najpoznatiji i najbolji u tome, to je dobra hrana i dobra zabava i muzika, što je najbitnije, to se ovde i dešava.“ Ovde u Skoplju ljudi mogu da vide ono što su, ko su u stvari Romi. I sve da vide šta Romi predstavljaju. Ovde dolaze ljudi iz celoga sveta, da kažemo, Romi drugih dijalekta, drugih običaja, drugih kultura, ali opet su oni Romi, da kažemo, Cigani, naši ljudi koji se skupljaju na jednom mestu jednom godišnje i ovo poštuju, ovu tradiciju, evo ovde, pogotovo u Skoplju, puni 45 godina, a nadam se da će trajati još 145 godina. Tako da meni je čast što sam ovde i hvala na tome. U zavidljivoj ste ulozi u Pink televiziji. Pink je jedna od... I da Pink je na redu. Tako je, Pink je jedna i Red isto tako od, mogu slobodno reći, najgledanijih televizija, bar i kod nas u Makedoniji. Kakve su percepcije estrade u Srbiji? Estrada je oduševljena, ljudi koji su gledali prošlogodišnji bal i ove godine isto koji žele da gledaju. Jedva čekaju, pitaju me gde mogu da gledaju, da li će biti uživo. Ja sam im rekao, naravno će biti, sigurno će prenositi odavde iz Makedonije, da li na kanalu. Jedva čekaju ljudi da vide kako je to, ko je sve pevača, kako su oni plaćeni, kako su onako ljudi oni oblače, šta je ono, jer moguće oni toliko imaju para, ja kažem, i ja kažem, nije sve to u novcu. Ti ljudi tako sijaju taj dan, jer znaju da trebaju da sijaju. Da li je to delo koštalo 100 evra ili 1000 evra, oni svi sijaju, nema tu razlike, tako da treba to da se doživi. Ja jedva čekam da oni to vide večeras, kako će to da izgleda, i znam da se ljudi posebno spremaju. Evo, mi smo sada ovako u trenerci i meni uopšte nije to problem. Da kaže, nema da me snimaš dok se ne sedim. Eto, koliko je to poštovanje tog bala, da ljudi hoće da daju čast i da tome da izgledaju lepo i doterano. Ja nemam taj problem, jer mi ćemo, tek smo ovde, jer je domaćina sad. Malo neskromno pitanje, u kojoj ste ulozi večeras ovde? Večeras u ulozi sam tako da ću biti na otvaranju bala, kao i prošle godine. Intervjuisaću pre svega sve naše zvezde koje su ovde i ljudi iz organizacije. Kada Daniel bude otvorio bal, da li, Milica isto moja vodi i, kako se zove? Milica Kermes. Da. Oni, njih troje će biti tu na bini. Oni će otvoriti bal, ja ću biti tu, kao i prošle godine, u ulozi za izbora za mis. Tako da ću i obratiti se, naravno, napraviti dobru atmosferu sa našim voditeljima i meni je to čast. Drago mi je da imaju voditelji, da kažemo, koji će pričati na makedonskom, koji će pričati na romskom i koji će pričati na srpskom. Tako da, i mislim da će ceo svet to da razume. Tako da, jednostavno, mislim da će to biti dobro. Meni ne ostaje ništa drugo, sem da ti poželim da uživaš večeras i u svom poslu i normalno da uživaš sa svima nama ovde. Tako, jedva čekam i ja, hvala vam puno i veliki pozdrav od Bore Santane. Pagare dikhutne, uzal amende i tani jekh bari svetsko čeren, koja so kergja amenge baro garvasijalipe ili baro gordost angleder nekobor dive, panda jekhe šuže haberea, taro avdive, me šaj slobodno te vikinav le o akademik Muharem Serbezovski. Muharem, šukar aljan ko Skopje, ki tlo bijando than, thaj amen taro Skopje gordinaja amen tle titulaja maj anglal te vakerav. Thaj, ake, tle impresija prvo baši odova so sar nestean dži ki akaja titula? O čhave amare, o Roma, dingje ma, dingje ma paka. Te pišinav o Kurani, te prevedinav sa e Devleskere dela, o Kurani, Biblija, Stari Zavet, Kurana, a se kerim. A te ova prevedime ko ko štar, pa ko efta, jekh studija Cigani i ljudska prava, o Roma hem tane i fakire, prevedeni od svesnih jezika, prevedeni. Inače, znači, Roma dena ma jekh plaka, so phengjum, em me na ačhagjum te godi, znači, ko Čaira, kote phena samo ja bari džerem, da, vozičko, me mangava nešto te ačhava e Romenge. Sako dive, sako ol te pobaro, pobaro iznenadovanje. Akana uljum prvo rang, od Roma do akademika, prvo rang, sosvim akademco, a akademik, na džanava tačno, ali predangjum već i standardizacija, pa malo smo ovaj. Bravo. Adava. Bravo. Odova i tano jekh baro šukaripe romane nacijake. Uzalo odova so pendžaraja tut sar šukar giljavutno, giljavutno koja so sekoja leskiri gili tani hiti, mora odova te vakera le. Tu vi agjaar sian manuš savo so but šukar hramonela, kergjan but romanja, pišingjan panda but bukja. Ake okolenge so na džanena, šaj li te vakere sa so kergjan? Eke vakerava, štar, pandž romanja pišingjum, prevedeno sijum, prevedime ko štar svetsko čhibja. Znači, i Slovenija prevedingja mo romani, i Nemačka prevedingja o romanja, o Italijanja prevedingje, em so i but važno, adava but važno amenge Romenge, na dikhela pe kaj but garavdo adava, ali mange dikhela pe kaj nae garavdo, prevedimo sijum ko švedsko jezik. Mo romani Šareni dijamanti, o prvo romani koj prevedimo na švedski jezik, angleder 30 berš već. I uslov nekoj te dobinel Nobelova nagrada je prvi uslov te ovel leskoro romani prevedime ko švedsko. Dali ova značinela deka adžikera i Nobelova nagrada? O Devel ka odlučinel, panda na alo ko vaska adalenge so odlučinena. Amen tuke te manga te resare dži odeja da nagrada. Mislava kaj celo Šutka ka džal. Inšallah. Ka džal adari. Isi ma panda jekh pučibe, panda e bale. Tu sian često gosti ko bali. Sar so džanava, kobor me so džanava mange, panda sar terno sretinava tut sine ko akava bali, i sekogaš džanea sine te kere posebna atmosfera. Haričke te vakere amenge bašo bali, save impresijencar sian? Ke me amale, te Amdija, Allah rahmet eylesin. Adava but sijam sine, isto sudbina sine, isto sudbina isi amen. Odobokar romnja, odobokar čhave, ama odobokar mangaja te pomožina e Romen. I kada nekoj džala, tegani, tek tegani dikhena o manuša, o Roma, so značinđe. Najviše o Amdije te ačhol anglo bageri. Te pheralo gazite me mene. Da, ali akana o Roma dikhena kobor značinela adava, ama eke samo jekh sekundi neka džan pale amen. Sa so kergja pas o Roma, samo akala terne, but šuže, but šukar, but pismeno. A akava bali me avava, znači, but berša. I rada ka kera isto stvari agjaar atmosfera. I džanena sa o manuša kaj amen amaro vilo daja bašo adava. I rada ka poklonina amaro vilo. Pa neka oven sarine. Ki Ilidža kergjen i gili Nisam znao. Odoja gili dobingja ko baro publiciteti, amende ko Skopje pogotovo. Sar nakhla ki Ilidža? Šukar, but šukar. Me dobingjum nagrada za najbari nagrada, sar soj i gili šukar, em me soj angjum sar najbolja interpretacija. I kergjan panda jekh gili angleder duj dive ko tlo YouTube kanali. Šaj te vakere amenge bašo sa gili? Ajde, vrati se, tarararara, još te čekam. I nisam više mlad, ja, ovo je sa istina. Znači, me o čačipe gilele. E Romengoro čačipe. o Roma, sar erati, sar avdive, sar kajsa, samo adava. Ali ki aver čhib neka džanen sar, amare Roma adava but šukar dikhena, em ačhovaja amen Roma, ama neka džanen amen. Ti poraka paluni e Romenge dikhutne tari B1 televizija. Znači, amare terde, ma te maštinen kaj ka oven nešto, sako dive mesto te ušten ko 7, neka ušten ko 6, neka pišinen duj rečenice, a terne tane palo 30, 40 berš, ka dikhen so stvoringje. Znači, sa neka keren, neka živinen, ama neka odvinen amari romani nauka da jekh tikno 5 minuti ili 10 minuti ko dive. Mange na ačhola ništo aver sem te iskažinav mo baro zadovolstvo so sine man tuja lafi keribe, nadinava man kate na te ačhova, hem ponadari neka sarabotina. Hem sar manuša, hem sar televizija. Znači, e rat pozdravinela, sargul baktarinela sa e manušen, e gadžen da so ka aven ko bali, o Gabrieli, i šukar, pametno čhavo, gogjaver, kerela sa, neka te valjani te šunel pe aver da, ako džanea tu kaj sian prosperitetno, te mukha e terman te razmislinen, be, šukar. Baš ga. O razmislinela šukar o Gabriel, pa neka ovel leske sretno, sar ne valjani te pozdravina. Baš ga. Isidor Zečirović, prva truba na Guča 2024. godina. Isidor, šukar aljan ko Skopje, taj ake jekh baro iznenaduvanje e Makedonconge, e Skopjanenge, hem sa okola so živdinena o Roma ki akaja phuv. Tu sian manuš kova so vazdingjan i Guča ko 2024-to berš. So ka kere e rat akate, vaker ma? Pa ništa, me aljum akate te kera but loši atmosfera sa tumenge i te uživinen. A tari amari Srbija, tari amari muzika o trubačija i te uživinen sare. Vaker mange, dali tuke prvo puti te ave ko akava bali? Prvo puti injum ko akava bali i drago mange so sa estradna pevačija mo phral organizuinđa, o Daniel i leski ekipa. Drago mange da i me theka postojinava uzal adaja estrada. I mange but je drago i baš mange často injum akate ka tumenca te uživinen uzal amari prvo truba i amari muzika srpsko. So ka šunen i romani publika katar? Pa isi razno, razno, isi sa amare romane numere kola amen adava izvežbinđam akale čhavenca od palal. I ka uživinen, nadinava da ka ovel fantastični rat. Koga ka očekujnea o prvo oficijalno spoti tumendar? Pa prvo so šaj očekujnen, Sa sa čoček, adava poznato sa kate ki Makedonija, naravno da Sa sa čoček prvo ka ovel, pa onda nešto opet amaro romanipe. Isidore, raspali. Oću. Hem ake pa keren dikhutne. Uzi mande panda jekh romani ćeren, kola soj tano ov domakini akale giljavutnenge soj tane rat, pe kolegaja Bernartea. Ervin, sar osetinea tu e rat? Prekrasno osetinava ma sar svako berš, akava berš hari but pošukar, iskreno sar organizirimo, svaka čast. Nane sumnja ko mo phral ko Gabrieli, me vakergjum, keda kerela em kerdo. Znači, but šukar osetinava ma, pozdravinava sa amare Romen, te nakhen peske šukare, hajbe, pibe, dži sabale, bizo limit. Šaj li te otkrinea amenge so ka kere e rat? E rat isi but iznenaduvanje, sar svako berš, akava da berš isi te tharela. Mangaja tumenge te čače te tharen la e rat. Ov sasto, ov sasto. Em te nakhen tumenge šukar. Ov sasto but. Ov sasto. O Enisi, o frontmeni tar orkestar Južni ritam. Ov očekujnea lestar e rat te tharel la. Enis, šaj li te vakere amenge so ka kere e rat? Amen siem spremno, celo orkestar Južni ritam, e rat bombardirinaja, tharaja sa. Pozdravinava sa e Romen ko celo sveto. Oven saste so alen te družina amen. Ake kratko sarinencar po jekh lafi. Pa ništo, poželinava sarinenge šukar te nakhen peske, ka ovel šukar avdive, nezaboravno. Em so te phena, inšallah saste pe sarinenge te do. Ov sasto. So ka kere tu e rat tle ritmencar, ka khelare li e manuše? To ne si ma kate te tharava. Te raspoložina amen te nakha amenge šukar avdive sarine, sarinenge, odoleske sem akate. Ašmet. Šukar tumenge. Očekujnela tut akava bali beršencar napalal. E rat sian manuš kova so sigurno sian pherdo eksplozivea. So ka kere amenge e rat, šaj li tu? Verujnava kaj ka ovel šukar, ne? Pre se mora te ol šukare, soske kava tano svetsko romano bali. E kova saste po Gabriel Bajram, so dosta Romi te baši doverba, so te baši orkestar, te ol oficijalno orkestar. A sar još kita. Oven saste. Ov sasto to. Dikhe, uzi amende tane misafirja, pretpostavinava tari Bugarija. Znaš, Sofija, Bugarija. Tari Sofija li si? Da, vino mangas, kamo ne. Dali tumenge prvo puti so avena? Prvo puti sem, za prvi put. Šungjen li tumen baši akava bali? Sar šungjam, but šungjam. So šungjen, dali sar šukar bukja, brat, sar šukar bukja. So bare muzika, bare habe pipe, bare prava de bare. O cela Evropa. So adžikerena era taro akava bali? Sar? So adžikerena? Te čekate. Te veselina samo i šukar muzika te šuna. Kas najviše tari muzičara mangena? Zavore si vače, brat. Zavore si vače, kata. Era tumare isto kate i tane, Leo Band. Leo Band. Aki leskere prava si, leskere prava. Mangaja tumenge šukar te nakhen, hem te uživinen erat ko Skopje. Mersi, brat mi, sasto nešto, brat. Em sar so šaj te dikhen, sar sekova berš, akava da berš o Šimi tano akate. Avela amenge tari Švedska, Ašim, šukar ti rat, šukar rat, šukar rat, šukar rat tumen. So očekujna erat taro akava bali? So šaj te očekujna, te očekujna bombe te mukha, rakete. Znači, akava i ludilo, u džanela pe kova kerela pe Bajram familija sar avela. Odova i. Mangaja tumenge sarinenge šukar raspoloženie, šukar te nakhen. Em, pale te dikha amen dži berše. Inšallah ka dikha amen. Ove saste. Ake te nazdravina. Isi amen isto gjer misafirja, kotar avena amenge? Andor Paris, Francija. Tari Francija, tari Paris. Tari Francija, Paris, amen ava kak 13 berš kate non stop, znači, još kan sas džuvdo amaro babo, babo Hamdija. O rahmetlija, znači, amen sam gola, o Seka, o Aslano, o Adnano, znači, kola si ke terne kete Evropa ke vola keringano, romski bal, kava si tradicija amari romani. Neka aven bahtale amare phral. Veste, bahtale, hem te nakhen tumenge šukar. Te aven sasto isto. Pa ke valende dikhutne, uzi amende tane terne čhave, ama but pendžarde. Barem bašo kola so i tane non stop ko internet, hem surfinena sekova dive. Šaj te dikhen akala likija so ake uzi mande i tane. Čhavalen, šukar alen ko internacionalno romano svetsko bali. Samo balkanski, samo balkanski pričamo. Samo balkanski. Samo balkanski, izvini, molim te. Ajde da pričamo onda. Ali obožavamo ovu romsku našu muziku, lepu, ali samo balkanski pričamo. Ajde da onda pričamo balkanski. Može, može. Vi ste poznati po vašim velikim svadbama i luksuznim stvarima u vašem životu. Jeste. Kakav je ovaj luksuz ovde večeras u Skopju? Ovdje je luksuz, znači stvarno luksuz, ali najpoznatiji je on. Molim vas, intervjujte njega. Šta ćete vi da nam kažete? Ekstra. Pravi stvarno lepo veselje, to se vidi do sada. Vidimo sad šta je, ali stvarno je lepo. Želimo vam lepo veče, udobno da se osećate u Skopje i nadamo se da ćemo se opet vidjeti do Hvala, hvala, legenda moj. Hvala. Gjoko, dobro večer. Poštovani, megju nas i Gjoko Jović, koj večerva isto taka očekujemo od njega da napravi svoj bum. Gjoko, pred se dobre dojde, što ke očekujemo večerva našite gosti? Благодарам, благодарам пред се за прекрасната најава. Многу ми испофали. Инаку ќе очекуваат една убава журка. Се спремаме од срце, од душа ќе пееме вечерва. И ние ќе уживаме заедно со вас. Можете ли да ми кажете, да ми откриете што ќе од репертоар? О, не знам. Тоа не знам. Тоа што ќе видиме. Што ни дојде, тоа ќе свириме, само убави песни. Лоши песни нема да пееме. Ви посакуваме убава вечер. Да сте ми здрави и живи. Фала. Akana i negde 4:20 o sati, javinakere arija, amen panda sijam ko Aleksandar Palas. I žurka hem ponodega trajnela. Šaj te vakerav kaj sine ludo hem nezaboravno žurka. Ačhovela te dikhen o celosno bali, keda ka kerel le o Elit Pro. A amen sar ekipa tari B1 televizija, sijam, uživingjam ko o gila sa akale prisutna pejačenge so sine e rat akate. Mangaja tumenge šukar dikhibe amare televizija. Ali ova organizacija, but zurali organizacija tumari. A prošlata godina veke učestvuvavme ednaš kako na svečaното otvaranje bevme, беше spektakularno. I stvarno, posle prvog našeg, da kažemo, gostovanja ovde kod vas na ovom najvećem romskom balu, ljudi su, koji nisu znali i koji su imali predrasude, videli su šta je u stvari to. Kada nekoj džala, tegani, tek tegani dikhena o manuša, o Roma so značingja. Najviše o Andije te ačhol ango bageri. Te pherel o gazi te me mene. Da, ali akana o Roma dikhena kobor značinela adava, ama eke samo jekh sekundi neka džan pale amen. Me aljum akate te kera but loši atmosfera sa tumenge i te uživinen. A tari amari Srbija, tari amari muzika o trubačija i te uživinen sare. Prekrasno osetinava ma sar svako berš, akava berš hari but pošukar, iskreno sar organizirimo, svaka čast. Amen sem spremno, celo kesar uživinaja, e rat bombardirinaja, tharaja sa. Ko šukar avdive, nezaboravno. Te so te phena, inšallah saste pe sarinenge te do. Dolesi ma kate te parava. Verujnava kaj ka ovel šukar, ne? Pre se mora te ovel šukar, so si akava tano svetsko romano bali. E kova saste po Gavril Bajram, so ostaro Romite baši doverba, so te bašela orkestra, te oficijalno orkestra. A sar nje želite. Ovaj ludilo, u džanela pe kova kerela pe Bajram familija sar ola. Pali Francija, pali da amen ava kak 13 berš kate non stop, znači, još kan sas džuvdo amaro babo, babo Hamdija. Ekstra. Pravi stvarno lepo veselje, to se vidi do sada. Vidimo sad šta je. Инаку ќе очекуваат една убава журка, се спремаме од срце, од душа ќе пееме вечерва. И ние ќе уживаме заедно со вас.